Saludos por muestros amigos de Ladino 21, Alejandro, Carlos i Beni, i en espesial a todos los amantes i avlantes de muestra lengua. Lehaim kon kafe turko. Buenos dias. Agora kero reprezentar el muestro grupo de muzika. Renin, puedes kontarmos un poko de ti? Si. Yo nasi en la sivdad de Izmir i so de famiya salida de Sefarad. Me embezi el primer titulo en Turkia, Administrasion de Empesant, i sekundo, Performing Arts. Kanti muzika del mundo entero, kon diferentes konjuntos. Izi aliya despues a Israel, 12 anyos atras, kon mi famiya i gani un premio de muzika del Ministerio Absorsion. Tomi parte en munchos espektakulos de kultura a traves de Israel. I tu, Jacob, un poko de... Kontare un poko de mi? Si. Ok. Yo me nasi, me engrandesi en la sivdad de Izmir. La kaza muestra ke era en riva de la mar, teniamos una vista muy maraviyoza de la bahia. I la kaza era muy serka al sinagog Bet Israel, ke es posiblemente la mas ermoza del Medio Oriente. En este sinagog me ambezi a leer Tora i kantar en varios makames, estilos de muzika oriental. I Renin, agora puedes kontarmos de tu vida un poko en Israel? Si. So madre de dos ninyos. Fuimos invitados a partisipar en el Festival de Ladino en el Mar de Muerto, en el dias de leche i miel. I gustaria muncho prezentarles en vivo muestra programa de etnika. I ken sos tu, Jaco Hazan? Ken yo so? Yo so un agronomo i jardinero i engrandeso plantas i flores para jardines. Moro en el moshav Bet Hanan, ke es serka de la sivdad donde tu moras, Rishon LeZion. La muzika es mi preferido hobby i me gusta kantar en munchas lenguas. Aze 8 anyos ke kantamos kon Renin en un grupo, espesialmente kantigas en ladino i turko, i izimos munchos espektakulos en diferentes zonas de Israel. Si. I agora keremos kantarvos una kantiga en ladino. En una kaza rika vive una ijika, de anyos era chika, le deklari el amor. De anyos era chika, le deklari el amor. Sali delantre de eya, ermoza komo la estreya, yo me sinto kon eya.